Alara, ont n'es lo projècte de Partit Occitan dins las Valadas? Avança, avança. Per crear de dinamica es important d'aver un objectiu. Es coma aquò que se crean de sinergia. E aquí avèm dins la mira les eleccions europencas que s'i van debanar l'an que ven, d'en pertot en Euròpa. E contunham de prospectar, totjorn amb l'ajuda de Sergio Berardo de Lo Delfin. E, bon, començam d'aver ja una basa de donadas de personas que pòdon èsser interessadas, qu'es interessanta. E ièr ai fach la conoissença dau president de la comunitat de montanha de la Val Maira, qu'es occitanista, occitanoparlant, a una sensibilitat ecologista coma l'avèm au Partit Occitan. Es un joine, a 37 ans, es tot plen d'estrambòrd, e quora li ai presentat lo projècte, m'a respondut qu'èra fòrça, fòrça interessat. Donc, ben, la setmana que ven, se torna veire per ensajar d'afinar un pauc la causa. Nos podètz rapelar un pauc lo projècte d'aquel Partit Occitan dins las Valadas, las tòcas un pauc qu'èran especificas rapòrt a la dels partits occitans de l'Occitània Granda? Ben, l'objectiu es lo mème, es de crear un espaci occitan que sigue en capacitat de gerir son espaci. I a un gròs mot qu'emplegam, es l'autonomia. Alors, tot en respectant la diversitat de situacions, les valadas occitanas d'Itàlia an d'especificitats que son pas les mèmes que d'autre costat deis Aups. E donc, ce que nautres volèm es crear una seccion que seriá, direm, autonòma au dintre dau Partit Occitan, que sigue en capacitat de pesar dins lo jòc politic italian, en sachant que Itàlia va fòrça mau, que i a una desconfitura de l'ensems de fòrças politicas. Lo monde son vertadièrament alassats, creson pus en degun, an votat Berlusconi, puèi an votat lo PD, an votat Lega Nòrd, recentament an votat Beppe Grillo, e vesèm que la situacion es totjorn pièger, e mai que mai per la minoritat italiana. En periòde de crisi es risolièr perque totes les governaments an totjorn la mèma solucion, qu'es promier redusir leis ajudas dei territòris e de sa cultura. E aquí, lo constatam, ieu vau regularament dins lei valadas, senti vertadièrament un apaurament dei valadas e tanben una demesida de la vitalitat culturala. E podrem pas reviscolar aquò se i a pas d'elegits qu'estiman que la cultura occitana deu aver sa plaça dins la societat. D'elegits dins lei valadas n'i a, mas çò que manca a l'ora d'ara es una coordinacion, e çò que nautres prepausam a aquelei gents es justament una estructura per se poder recampar. E puèi tanben avèm creat, a travèrs l'Aliança Liura Europenca, qu'es la federacion de moviments regionalistas en Euròpa, l'equivalent de Regions e Pòbles Solidaris en Itàlia, valent a dire una federacion de moviments regionalistas en Itàlia. Totes les minoritats son ja representadas, les valdostans, la minoritat sud-tiroliana, les sards, les sicilians, les venecians, mai mancan les occitans. E pasmens, la realitat occitana existís. I a agut, a un moment donat de l'istòria, una dinamica politica fòrta qu'a permés d'arribar a la situacion que conoissèm, la creacion d'un espaci occitan, la Chambra d'Òc dinamica, de grops coma Lo Delfin. Tot aquò es la consequéncia d'una revendicacion politica qu'es nascuda au moment de l'arribada de Fontan dins lei valadas, e vesèm que manca aquela convergéncia politica, manca, e nautres, au Partit Occitan, ensajam de la crear, e vesèm que cada còp que presentam lo projècte es fòrça, fòrça ben reçauput. Alors, avètz parlat d'un domeni de coordinacion, es d'autant mai necessari que las comunitats de montanha son a desaparéisser e èran coordinadas, e ara i aurà pas tròp d'estructura per coordinar las politicas rapòrt a l'occitan. Semblariá que la causa siguèsse pas encara completament plegada. Ce qu'es segur es que i a una volontat fòrta, per fin de faire d'economia, ce que dison, de talhar la comunitat de montanha, que se fariá evidentament au detriment de l'espaci, de la realitat occitana de valada, qu'es coordonada dins l'espaci occitan. E donc, i a una batèsta politica a menar. Sabi que i a agut una iniciativa d'elegits occitans de valada de portar una lei electorala especifica au Piemont, perque en Itàlia les regions an una cèrta autonomia e notadament de diferéncias dins lei leis electoralas. E aqueste projècte es notadament portat per lo nòstre amic president de la comunitat de montanha de la Val Maira, per fin de crear un collègi electorau especific i 14 valadas occitanas d'Itàlia. Ce que seriá una granda, granda avançada que permetriá de crear una mena d'embrion d'espaci politic occitan. En rapòrt a la disparicion de las comunitats de montanha, es un pauc per compensar o? Es en parallèl, dins l'absolut, faudriá a l'encòp servar le comunitats de montanha e bastir una circonscripcion electorala especifica i valadas. E après, ja, va sabiáu pas qu'en Itàlia, enfin, dins la region Piemont, i a dos collègis electoraus, i a lo collègi dels electors e i a lo collègi dei territòris. E donc, aparentament, representan 25% dels elegits de la region Piemont. E donc, l'objectiu es que dins aquelei 25%, lei valadas occitanas siguèsson representadas per un o dos elegits, mai que i age una presa en compte de la realitat occitana. I a aqueste sentiment qu'es fòrt, i a d'accions bèlas que son portadas, un còp de mai en particulièr per lo Dalfin. Lo vesèm cada còp qu'anem veire lo Dalfin dins lei valadas, son de centenats, per pas dire de milierats de monde. Mai l'energia, a un moment, la fau canalizar, e aquò passa per una estructuracion, e ce que nautres prepausam au Partit Occitan, amb tota la modestia deguda a nòstra realitat. En meme temps, avèm mai de 20 ans d'experiéncia, avèm de contactes. Siáu fòrça, fòrça optimista, cresi qu'avèm trobat lo bon chivau per menar aquela escorreguda.